kan petu kan Pathian sinah lunglawmhnak hmasa bik chim ka duh. Kan ah hi bantuk i cangṭha kan serpiaktu kan pu le nan cungah lunglawmhnak ka chim duh. Cu pathumnak cu kan mipi tutian a kan dirkamtu, thazaang kan petu, thla kan campiaktu nan dihlak cungah lunglawmhnak bia chim ka duh. Tulio hi kei nih hi tamha chau kan ti i tawngpai lei kan ti ko lai. Hmungtu kan umnak tu cu kan chim ti lai lo i ka lei kha tu hi kan um lio cu a si i kei nih ralkap zau hi thaza te hna kan ser cu suphuai hmu te hna zau kha kan tuah lio kha si i mipi nih cu atu lio cu lungdongmi zaw tampi nan um lai. Zeiruah ti cu mi auhlai nih khiam ah i Yepau tiah simake timi khi biatak te i minung a tlaimi he an duh lo coco i a hruaimi pawl hna cu hriamnam khi hek cheva lo he hman i biatak te i ye hlai bantuk he kan nam tikah khi tulio cu hmunhma te zaw kan la piami zaw kha umpa tikah mipi zaw kha tampi nan lungdong le sinain lungdong di si lo. Zeiruah ti cu kei nih cu kan ram le kan miphun cu an kutang ah um cu kan duh lo. Cu ruangah zeiti hmanh i kan dai lai lo i kan si to i thazaang kan chuah lai i kan do thotho lai. Zeiruah ti cu annih cu an ram zaw si lo cu an lu fak na i zaw um lo. Kei nih cu hi tlu ah kan thah, hi tlu ah kan nawh, hi tlun duh ni paoh i inn mei a kan khan i hi tlu ah kan tlai hrem. Khami lu fak na nih khi zeiti hmanh i kan ngol lai lo. Annih tu hi cu phih ah um ruangah a cunglei nih va kal ti i a kalmi an si le a saupi an rau lai lo. Mah kha mipi zong nih kan thei hau. Kei nih mipi lei tu khi kan lu do lo kha biapi cem kha chim ka duh i cu kei nih CNA zong khi thazaang der cang i zeihmanh nih ral an tei kho lo an timi tampi a um. Sinain kan si kho to cu kan do ve, kan teimi zong um ve. Sinain kan chimpi huapi cu kei nih CNA lo cu kan tei kho lo. Zei ruah dah ti cu a phu hi kan tam tuk, phuaisi kan tam tuk tikah khi kan bia ngaimi zong an um ve, a ngai lomi an tam tuk. Zeiruah ti cu ngai CNA nawl khi ngai diu ti kha si lo. Hruaitu pakhat nih kan hruai tikah a zei a phu zong nih khi an ngai viar hau. Atu cu phuaisi tam tikah ama nawl kalmi khi an tam tuk. Mah khi tu hi kan rem thluahmah lio si. Mah ka tha chia di si lo. Zeiruah ti cu ral cu kan do pe ko na i phuaisi khan cu minu i a nih kan tuar tikah zahni zathum zali zanga kan si an ti na i ral do khomi cu 30 te hna 15 te hna an thaw ko cu. Kha si le kei nih CNA cu ka kip i hma kan pu hma nih khi an hma te hna tlawmpal dam cu kan kal ṭha. Zeiruah ti cu thaza hi kan chuah tuk. Ai dinmi kan um lo. Ai dinmi khi dam lo mi le nu lo khi si lo. Cu hma nih nu hma nih khi a hnu lei nih khi biatak te i ral do mi ca khi thazan chuah. Kha si a dah phoi khi ran do lo ka ti duh na si lo. An do ve ko na i thaza minu an nei bantuk khi ral do na thazan chuak kho lo. Si. Cu ruangah ra kan tei lo na khi ralkap khi kan tlawm tuk maw ti si lo ti si si lo kan tlawm lo aw. Zeiruah ti cu biatak te ra do mi khi thaza kan chuak kho lo la si. Mah khi tu khi zeiti dah hla lio hi ti kan ton mi khi hmailei zeiti dah thaza kan nei hi ai i thaza kan chuak kho do lai. Zeiti dah ra kan tei kho do lai ti hi atu kan sal lio si. Mipi zong ludo di si lo. Zeiruah ti cu kan ram hi sal kutang ah sal bantuk kan um ṭha di cu hohmanh nan siang lai lo. Cu atu hi tlu i kan tor cang i sianginn kan kai kho ti lo. Inn lo hma nih a rawh dih cang. Hihi kan tei lo i hiti hi maw an kutang cu maw kan um pe rih lai. Thaza chuah cio u. Minu thaza ngeimi nih thaza chuah cio u. Acu a phoisi tlawmpa te ummi po zong nih khi i fomtom na lei khi nan thinlung kha chia viar cang u ti kha nawl zong kan duh hna. Atu lio i kan lu fim lo, tu lio kan i fomtom lo kha cu, kan i fumtom lo hi cu, zeiti hmanh nih kan duh nih thil hi a kalpi kho lai lo i kan duh nih bantuk i kan tei kho lai lo i kan duh nih bantuk i zalennak hi kan hmu kho lai lo. Cu ruangah thaza hi kan tlawm lo, thaza tu hi kan chuah thiam lo, kan chuah kho lo. Mah tu hi thaza hi atu zo law ramdang ummi zau khi a thaw cia mi lo nan thaw an thaw ko cu. Mi pakhat ah 50 50 tal ma thlakhat ah tho via si lo. A zeidah hi tlu ralkap cu com kho lo hi tlu hriamna raldo na cu kan nei kho lo ah. Atu kan tei kho lo kan duni bantuk kan tei kho lo na cu hriamna thaza hi bipi cemmi cu a si ko. Khikhi zeiruang an tei lo an ti si cu hriamna kan nei lo cu ta duni po kan hman kho lo. Thaza kan um ko na e kan um ni bantuk kan chuah lo. Khikhi a hau sin ah dah mu ti ti cu kan mipi le a phoisi hruaitu phoisi cu kan kan bipi ko. CNA chungah hi ra dih u ti kha si lo. CNA nih hi kan hruai viar hna lai ti a si lo. Kan miphun nih hruaitu a thimmi ral kan do tikah ral do dih nih hruaitu kan thimmi naw kan ngai hau. Chim kan ngai hau. Cu ka kha kan fum tong khawh dih hau. Mah kha biapi si ko. CNA tangah um viar kha a hau lo. Kan chim miphun zalennak dih cu khoika Chin le Kongsi nih a phoisimi army kan phoi lai kan timi raldo dih thaza kan chuah dih lai ka hi kan timi kan nan theih dih ko. Okay nan ti dih ko. A zei ruah dah nan chuah duh lo kan chuah kho lo. Khikhi CNA kutang ah va um dih si lo pi. Kan chimpi zalennak le kan fumtom khun army pakhat te hna bantuk kan kal khona dih hi a ṭha cem i khon khan i kan pu lei nih an chim hna i okay kan ti ko mi zeiruah kan kalpi kho lo. Mah khi ruat i si. Kan pe tlang cio le kan phoisi cio lo khi atu tiang ma kan ruah rih ko. A zei hi dah zalennak cu ah kan kalpi kho lai. A zei ti dah i fumto khona cu kan kalpi kho lai. Upa nu le pa hna cu ramdang i phaisa thawmi sporty hruaitu pawl hna biatak te rual hau cang. Atu tiah kan lu fim lo cu zei ti dah kan lu fim te lai. Atu cu kan theih ko bu i kan tuah duh lo hi a poi cemmi cu si. Tulio hi kan petlang kan dawh bantuk hi kan miphun hi don si kan miphun hi zalennak kan hmu cu kan petlang cu a lo lo nih hmu dih si ko. A zei ti hmanh nih a petlang nih khi zalen miphun zalennak kan chuahpi lai lo. Atu cu khati i fumtumnak um lo cu amah te lo i a phoi si kan um pe ko hi cu i buaina le phoi kha le phoi kha i buaina i sina i hmu thiam lo na lo hi chuahpi. Hruaitu tam deuhdeuh, phoisi tam deuhdeuh, buaina chuah deuhdeuh. Mi fim cathiam tam deuhdeuh hi ram hi kan ser kho ko na i keimah tina thinlu kan nei cio tikah hi ram hi kan ser kho lo cu. Kan thinlu a ṭha lo cu. Pathian a zummi zong kan lo lo cu. Keimah hi hruaitu, keimah hi nawlngei cem i siseh, keimah nawl um viar seh, keimah nih zei poi ka hngal cem, keimah zei poi ka thiam cem tina lupu poi kan nei cu. Khaka poi cem. Hihi tuah si ti a ṭhami kan thei ko, kan duh lo. Atu kei nih CNA zong nan buai e, cu e khan timi CNA taktak cu kan buai lo. A phoisi dang ramdang a ummi, a petlang ummi, mah pawl nih khi he chek khi online he kakip nih khi na kan buaiter ko cu. Atu ka keimah zong ṭam ha chau ṭam ha mu ka si ka nau lei hi a za hrawng nih an um i khikhi kan cawnpiakmi cu wang khome kan kalpi le unau bantuk i kan kal unau bantuk i kan um lai a hermi kan bawmh dih lai kan eimi a chia si le a ṭha si le kan ei ṭi lai thi si le kan thi ṭi lai kan nun ṭi lai a hau hmanh i i pe tlai i khuichia hmu mah unau ti a dang te khi tian i khuichia sesai ti lo nan hman lai lo cu ralkap cu upde hi pakhat te la um i kan pal si kan pal bantuk i kan in lai kan pal kan pal bantuk ai je kan ju lai hau hmanh i thleidan a um lai lo ti ni khi kei ni zo cu ralkap cu kan cawnpiak mi kan kalpi mi si. A cucu atu hi ralkap i a zammi te pawl a zammi te pawl ngaingai cu hauti dan si ti cu a pentlang thinlung ngeimi mah pawl nih khi khuaruan a ṭha lomi an rawn hna cu na petlang hika i ralkap an tuah ko na petlang cung an um lo zei CNA cu na va um a zei ruah dah khika lei cu na va kal na khua na ram lei na um lo timi khuaruahnak ṭha lomi khi ramdang ummi an chungkhar le a petlang nu le pa hna zong nih an fale hna khatian i cheukhar ruahnak ṭha lomi nih khi thazaang kan dirter. Mah khi a ṭha lo ngaimi si. Cu ruangah hi teinak kan hmuh khawhnak ding cu kan khuaruahnak zong khi i thlen cang sih. Mah i pumpa ca lo le mah i petlang ca, mah i phuaisi ca lo rua lo i Chin mipi nih zeiti dah hi zalennak kan hmuh khawh lai, zeiti dah Chin miphun kan fumto khawh lai, zeiti dah midah bantuk i thazaang kan neih khawh lai, midah bantuk i zeiti dah kan ṭhawngh khawh lai, hriamnam lei zong siseh khakha zei khoika hi dah kan fumtom lai timi tu khi ruah cio si law thazaang chuah cio si law kan si kho to ram chungah ummi nih na si kho to chuah ve ramdang ummi nih na, na chawva na si kho to chuah ve law nan khuaruahnak ni khi thazaang rak kan pe thazaang rak kan pe law kan del lo aw kan kan ṭhawng ngai ko kan fumtom kho lo le si thazaang kan chuahmi khi a der tuk le kan du ni ban ra kan tei lo le si ko cu ruangah thazaang kan chuah lai kan fumtom kho cu teina cu kan hmu hrim lai ti kha hmasa bik chim ka duh nan cungah kai lawm.